Paul, bienvenu. Ah ben, ékout, mé bien sir, mèrsi, mèrsi. Mé kosa la arivé, na lontan mi pa vi aou isi. Eh, ti pé problèm, mé santé. Ti problèm santé, ma la vi, ou la ni an pousèt. Ah ben, sa sé mon nouvo loto. Sé le nouvo loto ? Mé oui. Ah ouais, bann loto i kout tro shèr koméla. Mé fine di, loto koméla i kout tro shèr. Néna sèt lé ibrid, néna sèt lé a gazoil, bien, mé lé mèm lé... À l'huile de coude. À l'huile de coude, voilà. Voilà, à l'huile de coude, lé van. Mé, ou té bèl gayar. Kosa la ariv aou antretan ? Eh, la trouv manièr koupé. Atann, mi vien lot koté, moin, té la, mi oi bann sheval dan le fon laba, mi èm pa tro bann sheval laba, parske apré zot i fé dézord. La, mi oi ou myé. La di amoin néna in bout an tro. La, ou di amoin néna in bout an tro. Ben, la di... Koman sa, èksplik amoin in kou la. Ben, an fin de kont, ma avé in ti nékroz dosou. Hein. Dosou mon pié, mé kan la fin de kont, ben, té tro tar, la. É la koupé ? Ben, la lès koupé kèlkepar, hein, on va dir sa. Ben la, ou na in moyon. In gongon. In gongon ? In moyo ? Hein ? Linfirmié i di amoin sa in gongon. In gongon ? Ah bon ? Koman ou mèt soulié astèr ? Ah ben, i mèt pa. Ou mèt pa soulié ? Non. Hein. La, mi mèt in koté savat, la. Hein. É ben la, ou marsh avèk savat in koté. Atann, ma tir in kou, moin, ouais, ben la, in koté, ou na in savat, in koté, ou na in gongon. É koman i apèl sa ? Black Friday. Black Friday ? Ah, moin, 50 %. Mi vann, mi ashèt tout 50 %, mi ashèt tout 50 %. É mi vann 50 %. Ah, ou fé zékonomi koméla. Ah ben, la kriz, la kriz. La kriz, ben. An tou ka, i fé plézir amoin d'èt la. Ah ben, lé gars, na tèlman lontan moin la pa koni. Ben, ou la apèl amoin la semèn, ou di amoin konmsa, ou vien, mé té kontan. Mi di, dopi le tan la, mi di, kan ou té vien fashé in pé avèk moin, moin. Ah non. Mi di konmsa, domoun la koz isi moin, avèk ou, la di konmsa, ah, kosa la arivé zot dé. Kosa domoun i di pa. Ma pi marmit pou donn aou pou nétoiyé, donk sé pou sa ou koz pi avèk moin. Mé domoun i fé ri. Ah. I di amoin ou bros ankor marmit, mi di oui, akoz. Mé i bros pa avèk le pié, marmit. Ah, le pié koupé, mi di, mé le pié koupé, i di, an sort alé. Mi bros avèk la min. Ou bros avèk la min ? Mé oui. Hein. Mé du kou, mi di, ah non. É ou bros ankor marmit vréman ? Mé oui. Hein, 10 éro, moin bien, avèk la kriz, la mont in ti pé. Mé normalman, lé a 15 éro, la. Ah, ben voilà, avèk la kriz, la mont in ti pé, la. Mé solman, la, eksépsionèlman, mi di 10 éro ziska 31 désanm. À qui le veut l'entendre, amèn la kaz. 31 désanm fini la, la. Eh, li la pa fé plis ke sa, si, hein ? É lané proshèn, 15 éro. Ah, ben oui, alor, soi ou amèn tout de suit, soi ou amèn pa ditou. Donk, li pé amèn tout de suit é li gingn son marmit apré lané proshèn. Ah non, non, non. Dan le landmin ou 2 zour apré. Hein. Sa dépan la kantité. Ah bon, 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 bon. Ouais. Alor, ou la pas dé moman in pé difisil sé dernié tan. Ah, akoz ou na in shapo Komor sou tèt, oh ? Ma kouvèr amoin. Ben, parske na tro domoun i koz. Ah, na tro domoun i, kisa sa ankor ? Ti Mark. Ti Mark, Ti Mark. Tro domoun i okip. Hein. Donk, mi fé okipé, si moin, in moman doné. Ah bon ? Ben. Hein. Mé sé pou de vré, sa, shapo dési la rout, tèt la ? Non, pou le funk, konm le style. Le style, ouais. Le style, hein. Voilà. Le vèr, lé intérésan, konm i di, hein. Ah bon ? Ah, mé oui. Parske aou osi i fé sa ? Eh ben. Hein, koman sa sé ou i fé lintérésan, ou ? Mé akoz ou gingn pa ? Hein ? Ah, ou gingn pa ? Non, mi gingn pa, moin. Ah ben, mi éséy défoi, mi gingn pa. Mé vien oir, momon, mé konm Redjani, moin, j'essaye, mais j'arrive pas. Redjani, Serge Redjani ki la shanté sa osi. Ah bon ? Ben ouais, alé isi, alé isi, gingn. Ah, moin, mi éséy, mi gingn, mi gingn pa tout an mèm tan. Ah, mésyé Tina, mi anvi domann aou in afèr. Vas-y, mésyé Tina. Hein, mésyé Tina, vien asiz aou, mésyé Tina. Ral in shèz. Ral in shèz, mésyé Tina. Sak mi èm avèk ou, sé vot sans de l'humour. Ben, i fo. Vot amour de la vi, la fason ke ou pran la vi du koté sinpatik. Eh ben, tout le moun i solisit amoin pou sa. Sa lé trè bien, sa lé trè bien. Déza, na moun i di amoin, ben, out pié lé koupé, ou la shanzé ? Hein. Li shanz. Le pié la shanzé, pa ou ? Non, mé sirtou, mi doi shanzé, poukoi ? Ah bon ? Ben, mésyé Tina, poukoi shanzé ? Sa dedan la, mésyé Papa, la, dedan la, sak néna vot kèr, vot kèr, li rès le mèm. Mé mi kont la, sa i lontan, hein. Partou, sak i pé manké. Mé vot kèr, kan i rès normal, kan i rès sinsèr, sé sa la vi. Sé sa ke nou doi transmèt pou tout. Eh, ma di, mésyé Tina, arèt koz in pé, parske in instan ou sa pléré, sinon la, non ? Apré, moin, shevil i anfl osi, moin, anfin. Ou la pi kèl i anfl ? Ah non, eh, la pi, la pi. Li la pi shevil, mé shevil i anfl, la. Sé mésyé-la, mi admir sé mésyé-la. Ouais. Mi admir se mésyé-la, parske li lé kourazé, li travay, sé pa kèlkin ki s'asoi, ki atann ke tout i tonm du sièl. Noré été bien, noré été bien k'i tonm. Bien sûr. Eh ben, mèrsi pou sak ou fé, mèrsi tout. Ouais, ouais. Ah ben, ékout, de rien, sé touzour in plézir, sirtou kan mi vien la, mi néna léspoir de, kan demoun i, ah ouais, moin i kri amoin ankor, sé moin i déshir pi mon linz. Akoz banna i déshir linz, ou na tro de fan. Julie, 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 Julie. Eh, Popol na tro de fan. Popol, ou lé tèlman zanti, ou fé tèlman rir demoun, ma fine di aou, tout demoun i èm aou. Sa la, in zistoir pou ou. Lé zistoir, la rakont, la rakont sa. Popol. Atansion, bann zistoir si Julie la, in ? In ? Parske nou néna in pé zistoir si Julie la, danzéré, in ? Mé sé ki sa ? Ah, zistoir si Zili. Ah non, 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 non. C'est toi qui inventes, c'est pour ça que c'est dangereux comme ça, mon chéri. Non, zistoir si Zili danzéré. Non, non, non. Oté, zistoir si Zili la. Ou la di la, ou koné zistoir si Zili, ou ? Zili, sa, Zili. Non, non, parske, non, non, parske mésyé Tina néna zistoir si Zili. Ah bon ? Oui, parske talèr la, ou di amoin konmsa, avan, té apèl pa Zili, té apèl Julie. Non. Jolie. C'est-à-dire, Esplik anou. Au moment de sa naissance, il fallait la déclarer là-bas à l'état civil. Après, dans tout le système, là, voilà, bonjour monsieur, vous venez déclarer la naissance de votre bébé, c'est une fille. Elle s'appelle comment ? Li, le gramoun la, dans tout le système la, li di, ben, d'après moi, c'était Jolie. Ils se sont trompés. Ça, cette demoiselle, cette dame, cette charmante dame, elle s'appelle Jolie. Bon, sa lé valab ke pou, in. Ah, ou di sa. Jolie, Zili oubien Julie ? Jolie. Ah, dakor. Ou la konpri, la, Popol. Ah, ben, alé, kan li lé zoli, anou lé vilin, koi. Ben oui, dakor. Ah. Eh, regarde, regarde, mon nouveau quoi. Ah, atansion. Ouais. Ok, mé, ah, osi, la, in, défoi, néna dé zarb i kash la foré. Ah, ou néna in shapo i kash out boté. N'est-ce pas ? Non, au contraire, relève son beauté, le chapeau, regarde ça. Ah, ou koné l'expression de l'arbre qui cache la forêt ? La barb la grandi in ti pé. Ouais. Oui. Ouais. Eh ben, li néna in shapo i kash sa boté. Mi di, lès mon barb grandi in pé. Ah, ben la, ou sa fé tro in pé. Apré, la, ma la pran tondèz pou tiré. Apré. Sof ke mon fiy la koif amoin avan. Elle est bien coiffée. Avèk la tondèz. 6 milimèt. É lavé pi la pil dan tondèz pou gingn koif lo. É kan li tir lo barb la. Li tir lo barb. É mi di, koman dir, moin, sé pa koi, in pé gran. Ah ben, sé koi, in ti kou. É la, mi oi, ta sové, i tonm dovan. Mi di, ben, la, mé ankor. Non, papa la loupé, lavé pa tro, é sabo. Aïe, aïe, aïe. Donk, di kou la, ben, sa fé ésprè. Popol, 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 di amoin, esplik amoin in ti pé. Mi trouv in ti mashine la, la ou port toultan avèk ou la, la i fé in pé dézord la. Koi i sèrv sa, ti mashine la ? Ben, sé in vak. Sé in vak ? Ouais. Alor, le vak, i sèrv a koi ? La dsi néna in mous, ou sa lé koupé la. Ouais, ouais. Néna in mous. É néna in kab osi lot koté laba, mi oi ali la, atann, la, mi mont la, laba, mi oi ali la, oui. É li lé relié par se kab la. Voilà. É sa, in ti mashine konmsa, oui. Voilà. An fèt, li èd a la sikatrizasion é li anlèv tout lé ji sal, li anvoy ladan. Ah, dakor. É voilà la teknolozi de mintnan, koman i lé, in. Donk, é sa, néna 3 moi, mon ex, 24, 3 moi. 24, in. Ah bon ? Sa, i anlèv pa ditou, sa. É ti mashine la, koman ou fé ? Lé konm téléfone, si ou oubli rosharzé, i marsh pi ? Ben, néna sharzèr. Ah oui, donk fo pa oubli rosharz ali. Voilà, voilà. É kan ou rosharz ali, i vé dir ke ou la poin. Rosharz, koman ou di ? Ben, sa i rosharz pa, sa, ti mashine la ? Si, si, néna, ouais, mé kan ou rosharz ali, ah oui, ben voilà, le ti bouton pou rosharzé la, la. Mé kan ou rosharz ali, ah, ou rosharz dirèkteman. Ah, avèk kouran. Oui, donk li lé touzour 24 èr sur 24, li lé H24. Li lé H24. Non, mais il est quand même bien courageux. Ah, ouais, ouais. Nou oi, ou gard madam laba, lot koté laba, nou oi, in, nou oi. Ma pi d'mo, ma pi d'mo. Ou la pi d'mo, in, é li gard. Ouais, ouais, ouais. Voilà, di kan li gard, ou la pi d'mo. Ouais. In ? Par kont, in, fo fé in morso dsi, in. Oui, voilà. Kan ou gard in madam, ou la pi d'mo. Na pi d'mo. Ou la pi d'mo. In ? Sa sera l'inspiration pour le prochain épisode. Par kont, moin, mi sa fé, voilà, voilà, in. Atann, sé pa mo MAUX, in, parske ou dé mo la, ou na u, in. La mèm tro, mi sa fé in énorm koukou. Oui, di amoin. Pou tout mon bann zanfan, mon madam. Oui. Parske sèt banna i fé pou moin, lé zis inkroiyab, koi. Ah. Ouais. Lé énorm. É, san oublié Gro Patat. Atansion, Gro Patat osi. Ah, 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 ah. Ma fiy di, oh, arèt apèl ali Gro Patat. Mé li grosi, li mégri pa, li grosi, mé. Ba, li èm pa kan i apèl ali Gro Patat. Dèrnié foi, di amoin, arèt apèl ali tonton, arèt apèl amoin Gro Patat. Ah, moin na le droi. Ah, ou na le droi. Parske si mi kri mari, li antann pa. Bin, moin osi, mi apèl ali Gro Patat. Oui. Bin, in, Julie, ou koné Gro Patat, ou ? Ah, j'adore, elle est trop top. Ah, Gro Patat. Eh, nou fé in ti koukou Gro Patat. Oui, koukou Gro Patat. Voilà, bin, di, la proshèn foi, vien fé in ti pé la kuizine avèk nou osi, in. É Gro Patat na kat marmay zordi, in. Atansion, in. Ah, ou la koni dé, ou ? Ma koni dé, moin. Ah, bin, na kat. Mé koman li la fé ? Ah, bin, li prétan la masonri, li gard lo kor an form, bin, ah bon ? Bin, li la fé la masonri. Oui, li travay. Li lèv la pièr. Oui. Ah, ok, bann blok amérikin, dou. Ah, ah, ah. Eh, 9 kilo, in, in. Ah ouais ? Ouais, ouais. Ah non, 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 la fors. Ouais, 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 ouais. La, kan mi té vien koup mon pié, mi di, eh, gran mèrsi isi. Madam la di, zot i lèv in papié, li lèv, li fé. Sak li té bezoin, mi té bezoin fé la, mé li okip amoin koman. Ah, ouais, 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 ouais. É dayèr, mi fé azot in koukou, in, mi di azot in gran mèrsi. Ah, ah. Gro Patat lé kourazèz, sa, in. Ah oui, touzour, touzour. Sa, bonn madam kourazèz, in. Kat zanfan, Vitman, in instan konmsa, omoin li la fini èk sa, li parl pi zanfan apré mintnan, in. Ah non, li vé ankor. Ah, akosa la di ? La pankor fini. La di amoin, li sa fé koi, dernié ? Oté. Li koup pa filé, alor ? Non, lo dernié, bravo. Lo dernié pou la grès. In ? Ah, lo dernié pou la grès ? La grès, la grès. Ah, la grès, pou la grès. Ouais, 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 ouais. Ah, dernié pou la grès. Bin, konmsa. Ah bon, dakor, alor, bin, lé bon, alor, OK, OK. Bon, bin, eh, Popol, mèrsi bien. Ah bin, ékout, sété in plézir. Nou lavé avèk nou Mésyé Tinaz sèt aprémidi, nou lavé Kafrine Velour osi, in, ki lété avèk nou, in. Ah bon. Voilà, épi apré, nou lavé Madam Popol lot koté laba, la. Épi, bin, Julie, bien sir. Voilà, épi apré, Popol, nou artrouv in proshèn foi, lé bon ? Mé na pa de problèm. Dakor. Mi sra touzour le bienvenu isi. Ah bin, isi, ou koné, in. Ou ariv dan le shemin, ou di, Jean-Claude ! Tout demoun i koné. Tout demoun i koné mon arivé. Bin, bien sir. In, Mésyé Tinaz, konmsa mèm, li apèl amoin, li apèl amoin Jean-Claude. In, bin, voilà. Mami, mi salèt té. Lé bon. Dayèr, sé kan ? Jeudi. Ma u in gran pansé pou tonton. Ah, parske sété son anivèrsèr. Ah, ou la vi ? Ma la di aou sété lanivèrsèr papa. Si zordi mi koné la pèsh la. Bin. Mèrsi, tonton. Lé bon, mèrsi. Mèrsi a tout. Eh, alon manz in afèr. Alon manz in bout, konm banna i di an kréol, alon manz in bout. In, mésyé Tinaz, ou koné in bout, ou ? Oui. Eh, morso. Kréol i di alon manz in morso. Oui, alon manz in morso, in bout. In bout. Non, ma manzé, ma manzé avantièr. Ou la manzé avantièr, donk la ou manz pa alor ? Non, mé bon. Ah, dakor, la. Tu veux pas un petit bout de cerf ? Fé pa ti boush, fé pa ti boush. Toto la fé kui. Toto, ah bin oui, bin ouais, alé. Si Toto lé bon, lé bon alor. Bin lé bon. Bon, bin lé bon, alé, nou artrouv. Alé, nou artrouv.